Puthot arju pon thu senang ladak kelang atum aphan, claim osomar atum dopik lapen kaprek kaprek atum dopik apotsi lang atum aphan itum arju pon thu senang. Nangthak kontha dei. Pon senang, nangli non havar pen ba? Rongjinong pen sir. Ha? Rongjinong. Shillong? Rongjinong. Diphu, ha? Diphu, Diphu. Diphu? Oh. Oh, dak Diphu ma? Oh, Rongjinong. Oh, kopi nangli men ke? Ren Terang. Oh, Ren Terang. Nangli ladak non la ingdeng phokep celebration along mate Golden Jubilee along nangli kelang pen ko-an ning arong? Thak thak chin sir. Ha? Thak thak. Nangli ko-an ning arong lo? Nangli kelang pen? Ning arong langmesen lo sir. Ha? Langmesen lo. Langmepik lo di? Langmepik lo. Choro lo. Se, lasi kaprek akhei aphan tame itum arju pon senang, la nangkelangdun atum aphan tame itum arju pon senang, itum karju kenangsot. আচ্ছা দাদা, আপোনাৰ ক'ৰ পৰা আহিছিলে? ডিফুৰ পৰাই। ডিফু হয় ন? আপোনাৰ সেই যে এতিয়া কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ লগত যে এতিয়া 50 ইয়াৰ্ছ হৈছিলে, এই চেলিব্ৰেশ্যনটো আপোনাৰ চোৱা মতে কেনেকে আছে? ভালে হৈছে। ভালে হৈছে ন? ভালে হৈছে, যোৱাবাৰতকৈ ভালেই হৈছে। অ, অ। আৰু কেতিয়াৰ পৰা আহিছিলে আপোনাৰ? মই আজিয়ে আহিছোঁ, ইনফেক্ট। আজি আহিছে। আৰু মোৰ ফেমিলি আহিছে আৰু আগতো। অ, অ। মই আজিয়ে আহিছোঁ মানে। Thank you so much. Puthot arju pon senang. भैया, आप कहाँ से आया? सिलापथार से। सिलापथार से। अच्छा, आप लोग जो आया था यहाँ में, आप लोग कल्चरल में देखा था, कार्बी यूथ फेस्टिवल में, कैसा लगा है? अच्छा लगा। कब से आया था? हम तो 2 दिन हुआ है ना, हुआ। 2 दिन हुआ है ना? अच्छा, अच्छा। Thank you. Non neli kedo lak rak Simel Jeng achatai alongsi dolo. Lasi ladak kelang atum arat atum theklonglo, la atum theklonglo, kadokave tame kelang arat ase lo. Lasi alangtum aphan ladak ingdeng phokep kechok Golden Jubilee along nangkedun pen ko-an ning arong ma, lapen ko-an ning ingsam ma, ilitum arju pon senang. Sela, chinghon aphi aphan itum arju pon senang. Oh, nangli men kosonlo phi? Kache Hansepi. Kache Hansepi. Nang konat pen lo kevang ke? Langlokso pen. Langlokso pen. Nangli la-an kahelo ta dak an vang di? Oh. Oh, nangli kopi ajoine si nangli dak an kahelo an kevang lo? Nelitum nanglangdun loklo, emethang ajutang ajupan lasi nangdun-iklo. Nangli jutang aphan kachinghon apensi nangli kevang. Oh, lalo jutang aphan chinghon emethang akhei, ajutang ajupan. Laso chinghon si nangdun-ik. Oh, ni ko-an dotanglo nangli dak kevang? Nelitum pini si kevang. Pini si kevang. Oh. Tangte mo pen nangli ladak kelang pen ko-an ning arong lo? Mesenlo, emethang ajutang tangdetlo ke. Nangli ning arongpiklo? Neli ning arongpiklo. Neli ning kangsam. O, kardom Karbi Anglong arat, aphrangsi nangtum Karbi Anglong News aphan kachinghon pen kelangver do-an arat aphan nangtum aphan suri suri kardom pajir-iklo, lapen kurvangthu pajir-iklo, lapen aphrangsi lapen second abang ke lahelo, ilitum non Karbi Youth Festival ingdeng phokep Golden Jubilee labangso amen pen sitame nangtum do-an aphan sitame kardom pajir-iklo. Lasi non neli kedo lake ilitum lapu pen ke Diphu pen town pen kevang anatlo, lapen non ladak abang ke itum kachepate adim lo, lake main gate pusi pulo. Lasi labangso adim nangsi non ladak neli Kajir Ronghangpi akumlin alongsi non neli dolo. Lasi haladak non itum damji, haladak ko-an son ko-an kachepate pon doma, lapen haladak alir acham ko-an doma, lapen rat atum kelang pen ko-an aning arong ma, lapen aning kangsam ma, labangso atum aphan akhei tin, akaprek kaprek akhei aphan tame neli arju ponpo, lapen methang akhei Karbi hijan akhei aphan sitame neli arju ponpo. Lasi neli puthot nangtum aphan paklang ponthupo. Nanglitum dopikpik asonsi thekponlo. Lasi ilitum non lun arju ponpo, lun sepo ilitum Karbi Jutang Asong Chiripi Amei along kacherapdun abangphu lun sepo akehai Buddho Bey ahin pensi ilitum puthot arju mesen, arju mesen amen arju ponlongpo. Lasi alangliphan longji chidu achetai chino an kevangji aphansi chingki ponlo. Ladies and gentlemen, Adunsu angkung chepate ponbom lake ladak Longmirjeng achatai along. Lasi labangso kachepate kopima ilitum rat aphan arjupon lonang. Oh, labangso kachepate kopi angkung abang lo nangli than thekji ma? Banjar Keku. Manon kachepuka Banjar Keku. Nangli koloso havar pen lo ke bai? Neli ke Langlokso havar pensi kevang. Langlokso pensi kevang. Rong asar. Pini si kevang cheng lang ma mante? Atum idik pen lo. Atum idik pen. Atum idik pen lo neli kevang. Neli men ke Birsing Teron rong asar, Debor Teron arong. Penang labangso ingdeng phokep Sertalin Karcho arong aje kelang pen ko-an ning kangsam do? Neli arong aje nangkelangdun pen neli ning ingsampik lapen Karbi ajutang keklem thek aklengdun aklengsarpo atum angselo pusi neli mathapon. Nangli penang si kevang cheng lang ma aningkanvang ta nangli nangtum? Ningkanvang ta neli rong asar. Penang ningkan throksi kachesong ta neli rong dak kelun ekan ahavar along nangchetongdunver. Aningkanvang pen penang ko-an kacheprek do, monit kachetong la kadokave? Monit aningkanvang pen penang chetongneilo. Penang chetongneilo. Penang chetongneilo. Oh, choro lo. Non adunthu arjupon sinang. Non labangso kachepate bom angkung labangso amen nanglitum chini-ik ma? Ha? Non labangso kachepate bom amen nanglitum chini-ik ma? Banjar Keku. Ha? Banjar Keku. Banjar Keku. Nanglitum koloso havar pen le bai ke? Biswanath havar pen. Biswanath havar pen. Salona. Biswanath. Biswanath. Biswanath district pen. Nanglitum mentu pensi kevang-iklo dak? 12 tarik pen. Ha? 12 tarik pen. 12 tarik pen. Oh, nanglitum havar amei pen tong kevang-ik ma personal si nanglitum? Havar amei pensi kevang. Havar amei pen. Nanglitum labangso ingdeng phokep along nanglitum kopipilo kachepatedun ke? Chepatedun laplo. Chepatedun laplo. Nanglitum ko-an ning kelang ning kangsam do labangso ingdeng phokep Sertalin Karcho arong aje along? Oh, ning sampiklo. Aningkanvang ta nangdunver ma mate penang si kechengsi lang? Penang si kechengsi lang. Kechengsi lang. Oh. Itum bang kechengsi lang he. Nangdun kaprek atum bang nangdun bang. Kalang ma. Oh, nanglitum amen chethan-ik ma? Ne men ke Rinisa Ronghangpi. Neli men ke Corina Kropi. To choro lo. Non adunthu lapu korte alangliphan chetongloksi alangliphan ethe chini alam arjupon-iklang. Non labangso Longmirjeng along chepate ponbom labangso amen nangli chini-ik ma? Oh, labang ke neli chini seme, neli ladak kevang pen ning arongpiklo. Pini an ke krenerkep anlo, penap ke last lo, neli pene la tarik 12 pensi ladak nanghondun klunglo, arni vang seme neli ladak, mane ning arong chipi. Lasi, mane neli bang penap seme langdunpo, laso program pajodun thora nangdunpo, lasi ning arongpiklo, mane lason aprogram mane ketheklong pa neli kai ke vangvepilang festival ta, mane non la Jubilee si vangpilo. Nangli koloso havar pen lo bai ke? Neli ke ladak Tibokhat ladak Lumbajong pula, Lumding Road 11 kilometer pen. Oh, nangli men chethan-ik ma? Neli men ke Benjamin Enghi pu. Nelitum lapu akesarpi atum do, si alanglitum aphan arjupon sinang labangso kachepate bom angdeng kopima alanglitum aphan ilitum arjupon sinang. Oh, ni nangli koloso havar pen lo kevang-ik ke? Rongplimplam pen. Rongplimplam pen. Nangli pini si kevang cheng lang ma? Kalang. Oh, aningkanvang ta nangdunver ma? Dun, aningkanvang nangdun. Kosonlo ladak ingdeng phokep Sertalin Karcho arong aje along nangkedun pen kelang ko-an ning kangsam do? Ning kangsam nangdunverlo. Non labangso Longmirjeng along chepate bom labangso amen nangli chini-ik ma? Ha. Non labangso chepate bom amen nangli chini-ik ma kup dak? Banjar Keku lo. Banjar Keku. Nangli labangso Banjar Keku hako bera thek-ik long bom ma mate non si theklong-ik cheng lang? Theklong. Theklong-ik bom ma? Oh, kechomankan te. Chomankan ahut ke aphrang phrang ado do ti. Banjar Keku ke. Nangli kevangjilang aningkan sitame nangli nangdun bom lang ma mate la-anchot lo? Dunver, neli ke aningkanvang ta nang. Aningkanvang ta nangdunver. Oh, aningkanvang pen penang kelang ko-an kacheprek do? Umat lo, non aprek. Aningkanvang Banjar Keku langdun-ik ke. Aningkanvang langdun-ik ke. Oh, dak Singmirjeng lo lang. Amat penang abang ke lasi Banjar Keku kelangdun-iklo. Dak nangkelanglo, Banjar. To choro lo. Neli men Sami Lingka Pangmenti. Nelitum kelunji alun ke Seng Kachethe. Lapen labangso alunjir ketok abangphu amen Sar-et Teron. Nangchethe lo bo. Kardom, Karbi Anglong News kelang do-an arat aphan sitame neli Sarnong Erongpi ahin pen nanglitum do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Si penang ingdeng phokep Sertalin Karcho Arong Aje along nelitum pini dak nangkahumri. Lake nanglitum aphan do-an ason alir acham sitame nangpaklangpon-ikpo. Si pini labangso amei along kelang kecheng pen sitame alir acham dopik, pima pulo tangte monit lapen penang an armung kachetong do, lasi ilitum arlo an ilitum langpon-iklonang ko-an alir acham doma lapen kopi kopi angdengsi labangso amei along chepatepon-ik ma ilitum langpon-iklonang. Tailo non chepatepon-ikbomlo si alanglitum lapu-an alir kachipi thek kelun kekan lapuson, lasi nanglitum langpon-iktha. Nelitum nangkahumri lake Hongjai pu stage along. Pima aningkanvang ke labangso adim bojar si kedo mate hithi si labangso adim kedo. Sitame penang asengkan abang ke adim kapathe pu asonlo. Labangso adim abang ke 1974 pen labangso Karbi Youth Festival kepangcheng, labangso a-history penang an a-photo pini ne ilitum ladak thekponlonglo. Si labangso ilitum 1974 pen lapu chengbom vangbom vangbom, halabangso ahut pen kadokave a-history an sitame ladak paklangpon amatsi labangso adim along abang ke Hongjai pu isi a-stage bikoklo. Lasi ilitum kopipisi labangso a-Hongjai along kedo ma ilitum langpon-ik sinang. Radiance of wisdom, a beautiful carpet. She captured during. Sinang ladak ido kita labangso achatai along angdeng anghoi labangso kethan kemung atum do, si alanglitum aphan arjupon ik sinang. Nangliphan arjupon long mai. Ladak. Ingki ahom bang ahom lo, areng, pini ni kechi-oi, pini lai kadu atum mati. De ilitum la rat atum aphan arjupon sinang labangso kelang bom atum aphan. Psychological effect itu hai aur Labangso ahongjai along non kopisi chepate pon ik bomlo than thekji ma nangli? Nelitum ke mane non nelitum non si bang ik lang. Non si kevang ik. Kalang kalang non si alamthe arju ik bom lang. Oh, tha chini lang di. Oh, chok chok. Ilitum arjupon ik sinang pu. Arjupon tame ma. Lapu ma. Kali non ladak kopisi chepate bom ma? Kopisi chepate bomlo nanglitum than thekpon ikji ma? Oh, dak ke kardom chepate kali, dak abang ke non itum Karbi akhei angbong along keso pen kechereji aphan. Mane okpran kosonsi dawai chochepin pen, hospital damdepin pen, kedo kechek panthir thek pen, ason ason akeso kechepangrai thekji aphansi dak non Sri lapente Doctor Lukhimai lapente Doctor atum mane la hamphang asong aphan bangso kethan kepachini labangso asai angdeng dak. Oh, kalang di. Oh, nangli konat havar pen doi ba ik ne? Neli Tekelangjun. Tekelangjun havar. Nangli pini tong kevang chenglang ma? Kani kevang ke kechengsi arni lom pelo kevang ke. Neli dak arong alon nangkelangdun lapente jutang koson ma punon ta neli dak kevang pen abang ke ahok pen abang ke hirjir koson tong mane abang ke hir ma laso kecharlidunji aphansi neli bangso ahongjai along an kevang. Oh. Nangli ta ladak kopine chepatedunji aphan kachesik do ma? Kali kali chepate mane neli kecharlidunji aphan mane ke je bang hirjir kehir koson e jume pikpik lapuson kethekdun long labangso kehir kecharlidunji aphansi ene ke kevang do neli. Nangli kecheng arni pensi kevang iklo pulo tangte nangli aningkanvang ta nanglangdun ik bom ma? Ahok neli nanglangdun ik bom. Aningkanvang pen penang kelang ko-an kacheprek do? Mane kacheprek mane kacheprek u-e. Sitame monit atum aning kematha, aning kethedam, kethekdam long abang ke lasonlo, aningkanvang pen penang ke asap wa hiring tang chejibon, pu laso kematha, hem pen nangkebar ke dolo. Oi sitame atumi anang le amat jitu monit kemang adim keleledet ajok. Mane an kaprin pre asonsi ako thekthu long rong. Kedamtang asengkan pen penang Sertalin asengkan kelang alir acham isivet ma, ma penang asap jumchet lapu? Kelang abang ke alir acham abang ke aningkanvang pen asap o paprek chetji si ke selam lo. Office tame isi aning kethe pen nangkebar labangso ahormu katikuk ajoine ing-archet asonsi theklo. Asap alir komchet lapu di. Oh, tangte nangli men chethan ikji ma? Kardom, neli men Rupsing Kro, Tekelangjun. Chorolo.